อารมณ์เป็นไงวะทีนี้ก็พี่พอยล่าสัตย์ยันนี่ตริงวันนี้ปะมีพี่ดีลูกมาปะอารมณ์เป็นไงวะตรีนี่อารมณ์ดาอารมณ์จ่าเรตัยมีดาตรุ่ยน่าสงสารแต่ด้วยจงไปเชียงจีมีอาก้าเต็นเชลูกบ่าวทีนี้อุตส่าห์ได้มาสวยดาสิกังสีตัดดีกาปีดูดีกูพามีพามีตัดเดียวสวยขอลาบีสมุดทางอุกฤษยาสมุดทางไก่บีปีภาษาปีพยานลบีเมปีรออายุเล่มมาปอนะนี่มันก้าวหน้าเราจะมายิ่งช่วยได้เราเอร่าเรียลูสีจาร์เรลบีติงอาเซติงเดียบีสมุดทางเสียมลูตาตาหน้าบ่าวเองสมุดทางเสียเอร่ามีชุนเจดีเนี่ยแต่เจ้าเดียร์เนี่ยปีดูดีอารมณ์กูท่านพี่กูปีดูกูชอบดามาหัวไปกูจูด้วยปีดูดีกูอดีนเจ้ามีมีสิ่งสบอราสันดามาบ่าวไปปีดูเล่มแข็งเนี่ยอุบลีกูอดีนเจ้าเสียไม่เนี่ยทบยามบีอดีนเจ้าปีดูกูจงใจตัวเนี่ยกิสาวาเอาไปเลยสิงกูเนี่ยงั้นกูทางกุริยานี่งั้นมาเสียมุมทามเนี่ยอุบลีอันนี้ท่าจีมาดูบ่าวဘုရားကတိုင်းပြည်ရဲ့နိုင်ငံခြားရေးအောင်ကာကွယ်ဖို့အတွက်စစ်မှုထမ်းခိုင်းတာဒါကတော့ဆက်အာဏာရှင်တို့အာဏာတည်မြဲဖို့တို့သားသမီးတွေချမ်းသာဖို့တို့တွေကြီးပွားဖို့တို့တွေလှုပ်ချင်တာလှုပ်ဖို့အတွက်ကြုံပိုင်ရှင်လှုပ်ဖို့အတွက်ကြုံဝဲတာမတူပါဘူးအဲ့တော့တို့ဘက်ကလည်းစစ်တိုက်ခြင်းတွေလည်းတို့ရဲ့အကြခံပြုပြီးပါတီဝင်တွေကိုစစ်တဲဝင်ခိုင်းဖို့တို့ကိုထောက်ခံနေတဲ့ဦးပြည်ရေးမှနိုင်ငံရေးပါတီပြမှတ်ဖို့နေထားတဲ့လူတွေအလုံးကိုစစ်တဲဝင်ခိုင်းဖို့ဥပဒေမှာနိုင်ငံရေးခင်းခြင်းနဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးလှုပ်ချင်ပါတယ်လို့သူတို့ဘက်ကထောက်ခံပြောဆိုနေတဲ့မီဒီယာသမားတွေသူတို့ကိုထောက်ခံနေတဲ့လူတွေ900သားတွေ1000သားတွေအားလုံးကိုစစ်ထဲဝင်ခိုင်းပေါ့ဘာမှမဆိုင်တဲ့ပြည်သူကိုအတင်းအကျပ်ဝင်ခိုင်းစရာအကြောင်းမှမရှိတာအခုသူတို့ဘက်ကအွန်လိုင်းကနေပြီးတော့အတင်းအကျပ်သူတို့ဘက်ကမှန်ကန်ပါတယ်ဆိုပြီးပြောနေကြတယ်သူများသူတို့ဘက်ကထောက်ခံပြီးအမှုဒီအကယ်မီပြည်ပွဲကိုတက်ခဲ့ကြတဲ့အမှုပညာရှင်များဒါအရွယ်ကောင်းနေလေmodel များအခုလိုက်လံပြီးတော့ဒီမျိုးတော်လိုက်3နှစ်ကာလမှာဆရာနာရှင်နဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့ကြော်ညာတွေရိုက်နေတဲ့အမှုပညာရှင်များအကယ်မီပွဲတွေနဲ့တချင်းတွေဆိုပြီးတော့ music ပွဲတွေလုပ်နေကြတဲ့သူများဒကြံပွဲတွေမှာဖြည့်ဖြော်နေကြတဲ့သူများဒကြံပွဲတွေမှာတက်ကနေကြတဲ့သူများကြံ့ခိုင်ပူပြေးပါတီဝင်များ PPP ပါတီလို့ပါတီဒေါ်သက်ခိုင်ရဲ့ပါတီဝင်များဒေါ်အင်းနုစိန်တို့ရဲ့ပါတီဝင်များပြီးတော့ဦးတော်စစ်ကောင်စီအဖွဲ့ဝင်ဖြစ်နေတဲ့ဦးသိန်းညွတ်ရဲ့ပါတီဝင်များကိုကိုကြီးရဲ့88ပါတီလားအဲ့ဒီပါတီရပါတီဝင်များပြီးတော့သူတို့အခုဖွဲ့ထားတဲ့အရင်ကြက်ခန့်ဖူပြေးတစ်ဖြစ်လေဗိုလ်ချုပ်သူရရွှေမန်းတို့ဖွဲ့ထားတဲ့ပါတီဝင်များဒီလူတွေကိုစစ်ထဲဝင်ခိုင်းဖို့အဲ့တော့အတင်းအကျပ်သူ့လူကိုလူခွဲတဲ့အခါမှာကိုလူတွေကိုစစ်ထဲအတင်းကျပ်လိုက်ပန်းလေကိုယ့်အိမ်မှာကိုအတင်းလိုက်ပန်းလေကိုကိုမတော့ခံတဲ့ပြည်သူတွေကိုလမ်းပေါ်မှာတွေ့ပြီးပြန်ပြီးဆွဲဓမြတိုက်ဓမြခိုင်းတဲ့ကိုတိုက်ပြည်ရဲ့အာဏာကိုဓမြတိုက်ထားတယ်တိုက်ပြည်ရဲ့အာဏာကိုဓမြတိုက်ထားပြီးဓမြခိုင်းတဲ့ကိုဓမြသားတွေဓမြခိုင်းသားတွေစုဆောင်နေတာပါဒီနေရာမှာထောင်ကျခံမယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးဝမစင်စားပါနဲ့ထောင်ကျတာနဲ့သူတို့ရဲ့အုပ်ချုပ်မှုရန်နေရာမှာသူတို့ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်တာသူတို့ကြွေးတာစားမှာသူတို့ကပေါ်တာဆဲသွားပြီးယူနီဖောင်းပေါ်ခိုင်းမှာသူတို့လှုပ်ချင်တာလို့သူတို့လက်အောက်ကိုရောက်သွားရင်သူတို့ဘာမဆိုအကုန်ဖြစ်မှာဟာလွယ်လေးတွေနဲ့ငါတို့ကထောင်ကျခံလိုက်ပါကြီးငါတို့ကစစ်ထဲလိုက်လိုက်မယ်တနက်ကောင်ပြန်လှည့်လိုက်မယ်စိတ်ကူးရင်တဲ့အတွေးခေါ်တွေနဲ့မစင်စားပါနဲ့ရဲစခန်းမှာရဲတွေကိုဘလို့နှိမ့်ဆက်နေတယ်လဲစစ်တပ်ထဲမှာရှိတဲ့စစ်သားသားများတွေသားသမီးတွေကိုဘလို့နှိမ့်ဆက်နေတယ်လဲအဲ့ဒီစစ်သားစစ်ထဲမှာရှိတဲ့စစ်သားမိသားစုဝင်တွေဘလို့ဒုက္ခရောက်နေတယ်လဲဘလို့ကင်းဆောင်နေရလဲအနေဘာလေးလာကြည့်ပြီးမှအဲ့ဒါမျိုးတွေပြောကြပါသူတို့လက်အောက်ထဲရောက်သွားပြီဆိုရင်ကြုံမယ်ငွေဝယ်ကြုံမယ်သူတို့မှောင်ကြည့်သလိုမှောင်ထောက်ကြည့်သလိုတတ်ကြည့်သလိုဖြတ်ချင်သလိုပြလှုပ်ချင်တာလို့တော့မှာကိုယ့်ရဲ့လွတ်လပ်ခွင့်တွေအားလုံးကိုအတင်းအကျပ်ဓမြအကိုင်းလုပ်ပြီးဓမြတိုက်ထားတဲ့အဖွဲ့ကပြည်သူအာဏာကိုဓမြတိုက်ထားတယ်တိုင်းပြည်အာဏာကိုဓမြတိုက်ထားပြီးခိုးဆိုလူရဲ့ဖြတ်စည်းနေတယ်ဓမြအကိုင်းရာဇဝတ်ကိုင်းအကျံဖက်ခိုင်းကြီးကဂိုင်းသားစုဆောင်နေတာ
Truma udi piatan pine quinle, machidulu. Truma di ubidigo piatan quinle, machibu. Edi geniare medi. Lainazi amalubuso be anuji suya got church in topian buluade. Truma may be by si bang bang with machidulu, de alemo and ubidi lemo. Trudi, a champa kindari suzani de sorago, pipia da genialime. Ero Lululi di tuibiro, light all I may, town jack and I may. Through Leco de Jessica Yodan and Paye Nayakimia. My Yumi Susora through Jessica Yodan, through a chain town yon, through Luchina Luda. Erago go a lule gugune, dia bima, twadri ladri, sadri niama. Dia bima, twala lara, tritama. Dia bima, piduri, kim twadim. Good adamidio, let him a lotebu. Go ogo in him a mini dinner. Chishin bioin, kit. Kikala to Shalom, Anashi and Ditamiari to Shaloma. Miren, Pia Potas, Agua, Line Senya, Luta Gai, Line Senya, Tamiaganga, Tamiari, Sumira. Tonoro Major Lungeri, Otonchari, Otonchari, through a pity yoga, through Jama Lunget, the get tanky and your Pudigo, through your good joe to it, through me marry to me, show we boot to it, through the other medigo, show we boot to it. ตรุตาตมิดิเซ็งวบบชวยวบบด้วยตรุตาตมิดิฮอเตไปเซ็งจีดิผิดบ่ด้วยตรุดิอานาดิยาบ่ด้วยอติอัจฉะโกโก้สีไข่นี่ล่ะเติมยาอภเวงวนไข่นี่ล่ะเออดีเฉยมาเปียงดุลุลุนอกดุลุลุโฮดุลุลุดีลุลุบ่มามาสินซาเนี่ยโกอัตตะกะตะช่องเว้ยสิเฉยยีดิหนองยีดิคณะเมราละล้อเซ Yes, I can't touch a twatchy light. Through jail out yodane, Bama Amujuloa de Uno. Jega, let it have you pie and a yaluda. Era se anachi. Through Tasakane or Yodane, pie and a levy, a chochavi, lochin a look and yellow can come yachin the lumia. Ujimi Miakamia. General Pagina, Mose Talu Subido. Kobi pie de Kamia. Piro Sakane or Kowa de Kamia. Through sick in him. A cheer, Nixer Dakamia. Eddie, my young old Tayo Mono, through a good or a good or a seum genie, a good or seum sauranea. Matan Yon Coma Bautoga. Eddie Matan or Hulu light, Lu light, and also Jar Etaka, but do less of it all. Genanzari told me to be my Pian Lobby Dakamia. Bahama, ye you lumiao. Pian Lobby da through Tanshiko with Jesu Demi Pianola. Most say Talo. ပြီးတော့ဗာပြောလဲအမြင်ကတ်လို့ကြည့်မရလို့တဲ့သူတို့စစ်ကင်းအရှိကလမ်းလျှောက်သွားတော့ခေါ်ပြီးပါရိုက်တာခင်ဗျာပြီးတော့ခေါ်ပြီးတော့ချုပ်ထားပြီးဗလိုင်းကြီးနှိမ့်ဆက်တာအဲ့ဒါစစ်တပ်အဲ့ဒါဓမြတွေအဲ့ဒါကိုပေါ့သေးသေးထင်ပြီးတော့ငါတို့ကလိုက်သွားလိုက်မှာပဲလက်နဲ့ပြောင်းလိုက်လိုက်မှာပဲလွယ်လွယ်နဲ့ရှောက်ပြောနေကြတယ်သူတို့လက်အောက်ထဲရောက်ရင်သေလူပဲသူတို့လက်အောက်ထဲကလိုလဲက
ဒီကလေးတွေကိုမယားတွေကိုဇနီးတွေကိုမိဘတွေကိုအတင်းကျပ်လက်နက်ကိုင်ခိုင်းတာလားတကယ်ဓမြတွေတကယ်ရာဇဝတ်ကိုင်းနေဒါပြောင်စရာမဟုတ်ဘူးနောက်စရာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့မိဘတွေအနေနဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ဂျန်စီးကလေးငယ်ဒီချိန်မှာအသွားလာတတိထားပါကြောင်းမတက်ရလို့ဘာမှမဖြစ်ဘူးရုပ်ရှင်မကြည့်ရလို့ဘာမှမဖြစ်ဘူးအလုပ်မလုပ်ရလို့ဘာမှမဖြစ်ဘူးမနေ့ပြန်အသက်နဲ့ပျောက်သွားလိမ့်မယ်ဒါဒီအလွန်အမတန်အရေးကြီးတဲ့ကာလခင်ဗျာဒါပြောင်စရာလည်းမဟုတ်ဘူးနောက်စရာလည်းမဟုတ်ဘူးကိုချင်းစာတရားတွေနဲ့စဉ်းစားရမှာဒီရာဇဝတ်သားတွေကဘာမဆိုလုပ်ရဲတယ်အကုန်လုံးမူးယူးနေကြတာသူတို့လူတယောက်ကိုတက်လိုက်လို့လူတယောက်ကိုလက်လွန်ချီလွန်ဖြစ်လိုက်လို့မိရှုပ်ပလိုက်မှာလူမြေကွင်းကြီးမှာပြတ်တက်ထားတဲ့လူတွေဟုတ်လားကြံတော့တင်းကြိုင်းတဲ့မှာအကုန်မိရှုပ်ပြတာအများကြီးပြောစရာရှိတယ်ဒါကလေးကစားတဲ့လုံးမဟုတ်ဘူးဒီချိန်မှာရန်ကုန်သားတွေမန္တလေးသားတွေကျွန်တော်တို့ခွဲခြားပြောစရာအားကျွန်တော်တို့နိုင်ငံသားတွေကျွန်တော်တို့အားလုံးတောင်းယူရမှာအားလုံးကကွယ်ပေးရမှာဟာရန်ကုန်သားတွေအတွက်ငါတို့ကတက်ကြအဲ့ဒါမဆိုင်ဘူးနိုင်ငံသားတွေအဲ့တော့အဲ့ဒီနိုင်ငံသားတွေကိုယ်တိုင်လေဒီချိန်မှာသွားသတိလာသတိဒီချိန်မှာကြောက်မတက်ရလို့ကြောက်တဲ့နှစ်နှောက်ကြလို့ဘာမှမဖြစ်ဘူးဒီချိန်မှာအလုံးမလုံးရလို့ဘာမှမဖြစ်ဘူးသမီးမငတ်ဘူး
Throw let a padwaluaro, Twabi. Mapai men at the room lobu. Lulene piano lame lumatene. Iluria ludimobu. Luce lemishidu, cojins at the alamishibu. Luce go mishibu. Ti ubidigo, topiazia, jaw mishibu. Long up you do the machidobu, sit tell women machida of theatre, a danger up you do the go chonzatuena. The mea kinda winkina. They bore nida. Throkuranga, Yazomuri chulun, Pidu de go a chulon kaina, Pidu de go demiata kaina, Pidu de go yesa kaina, texta kaina, Taklegazazia is amabu. Look at it. Hello, Coco Cucagoyame, Palawam, Tanai, Bema Dovani. Colonna, the Lule Kesa, Coy de Macuni, you may. Coy Macunida, Papile. Cuyaco de Macunida, Papile. Teach him out the bailo woman, and a silent baby. Low up him 12. Tashishili low on me a cheppy. Kuya guete maku in a kusunim. Will I chayo machine? Go down the meeting who love par mabazi. Yakuete will I, why ya you machine? Tashishili libeta. Tasipue. Tasinconida. Sinkora bale, quotana sinkora. Go down the migo, coco, demia lokaima. Lusa gong pion lo kaima. Throw chulun kaina dai. Tana baby, pisa kaima. Da baby, ko kaima. Ludigo, twimason on loma. Dilu edichema, alonga, quay dea kumatwe, papi mamulule. Da babi matuello, papi mamulule. Talabi matuello, papi mamulule. Twitching the lutuelli. Throw bear ludi twer. Throw bear lujana brother, jack and baby party yawni, a gondwa, so we. A goo. Ugo ji badia ludi, a yagoni, a goloma winja, city. In you say badia badi, a high badi, a go winja, mon badi, a go winja. Kuria is a way maguni. Kuya quede maguni. She's a shaker bows at Yaloama, Kuya gu, wagadi bianca aroma. Coco gu gagweama, Piduga coco gagweama. Macague bula. Silo mu piimala. Jasway naquemabe. Jaquay naswema. Makwe, Jaswema. Tapote de Gazamobu. Throw the Luta lies in Yababi. Ludigo Piambese lies in Yababi. Ludigo Chan Ludigo Lysing. Throw the Ubede, Ubede Surayu, a Jambiabi, Losajaroma. Pian Yukanoma, Taitayari, Taineari, Nesatoma. Tabu the Midi Alongo, Mademu Julonoma. Piacibiama. Quia Quarema Gida, Ya emu, say Moody, a Colongo. Sanchi aroma, Jay. Tara Ludina signed me, Midazu Dina signed me. Ludin Ludin, Midazu, Midazu Winnie, Queer Thathy Midi, Kumwither, Bumwitherum, without a Queer Thathy Midi Alongo, Luzo de Miapi on Lome, John Zed Wimekesago, Yen Kamala. Tatu Dosana, Yen Kalodrobio Bolovianida. Queen de Gumatu, silent the Bailome, Eddie Yay Moody, Eddie Ogi, a Golo Yakuada, Mount Home, Yaitoma. You go there when I yard on a piancugama. Didn't even she get? Didn't even she may? A pia shishin libe. Drogo, show my twenty. Iludia, lumobu. Throw the below besinza, sinza. A colon swellama. And I go lulling and I row at the neck pian pian lay by me and I row a pian chaba me. Colleagues are matine. Tell out on it through a mate. Buy a naya. I mean, the managing. Johnny on Chorama. Johnny on Chorama. Lulegugu net, twabi loya, and sit down, yari, sit down, me, twabi dora javi. Taha Sinkora. Dolla ye, not a center on my chin javi. And I go that way. Taha, and Uji Soyama down when she do. Coco de lay down she did. Quia quetema, quay macuni. Who don't watch, General? Democracy better than a baroma pidu, a dejam of your gable. General, democracy better than a pidu, a luma matello, a baroma pim of your gable. Truga Buduma gum saibu, Tana Munave. Agua, tola ye, not a Saint Dame Chinjabi, Pidu de Alo, no jabu, Chinjabi. Lamo Twebo Chinjabi, Dodimbo, Quia Guga, Webo Chinjabi. Lure, Simishi Kamashi, Lantalame, Chamahopu,
ဟိုရဟိုမျိုးနယ်ဒီမျိုးနယ်ကိုဈေးသွားမယ်အချိန်မဟုတ်ဘူးကိုယ့်အိမ်မှာကိုစီစီလုံးလုံးနဲ့နေရမယ်အချိန်ဝင်လာရင်ထွက်ခုတ်ရမယ်အချိန်ပဲချစ်ရှင်လေးပဲကျွန်တော်တို့မှာလက်ပလာကြီးပဲမဟုတ်တော့ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီ2027ပုံစံ80ပုံစံနဲ့တို့လာရင်ပြစ်ချင်တယ်ပြစ်လို့ရတယ်အနေထားမို့လို့ကျွန်တော်တို့မှာလည်းလက်နက်တွေရှိနေပြီကျွန်တော်တို့မှာလည်းခုခံနိုင်တဲ့အင်အားရှိနေပြီ ချစ်ရှင်လေးပဲပြန်ခုခံရတော့မှာကဲမခုခံရင်ဟိုအိမ်ကလည်းမပါဘူးဒီအိမ်လည်းမပိုင်အကုန်လုံးပါသွားမှာတို့ဒီအမိတ်ထုတ်ပြန်ပြီးမှလမ်းနဲ့သွားတဲ့လူတွေအားလုံးဂလမ်းပေါ်ကဆွဲချတော့မှာအခုချိန်မှာထွက်ပြေးဖို့လည်းလုပ်ဖို့မလွယ်တော့ဘူးအခုချိန်မှာနေဆက်သွားဖို့လည်းမလွယ်တော့ဘူးတို့လမ်းမအကုန်ဂိတ်တွေအားလုံးဖျက်အောင်အဲ့ဒီဂိတ်တွေမှာအကုန်ဆွဲချမှာရုပ်ပြင်ထွက်တာနဲ့အခုဂိတ
Tahu macam mana? Ikan nampak tu lagi kalau cincin, ini cukup dia tak terah. Cincin lama kah dah? Lama sih nak lama no. Sisi ni ber, dah sisi ni ada. Betul ke sisi ni ada? Biru ke sisi ni ada? Nainan ke sisi ni ada? Demi hari ke? Engdari ke sisi ni ada? Demi gangsong, demi gang, yasumu gang, kawajo luda gang, di gang juga. Nengen tu, nengen dah mian aku sijin ni ada. Kau ni kan ye, kau berkan apa? Solo jenaga, lu apa kau? Tapi utara lu dia mahu. Hello, kau kagui apa? Kau ye kau kagui apa? Kau mian kau kagui apa? Sisa sisa bosan, piangu lawar apa? Aji je tajua bo cincabi. Anu jiwa aku ni lu mian bu. กูอากูอารมณ์เอลูมันเลวลูกว่ารอเปียเปียวตัวมาสิพนันเนี่ยอัดเต็งเจ้าปีดูดีกูเปียใครมาอัดเต็งเจ้าด่าเรนเนี่ยเข้าใครมาอัดเต็งเจ้าเอ็นดีกูมิชูใครมาอัดเต็งเจ้าตุ้มยาตามีตาบิวตุ้มมิบิวดีกูไม่ได้ยินใครมาอัดเต็งเจ้ามวยเสวารีจุยมาอัดเต็งเจ้าเฮียมันนี่เสมาอัดเต็งเจ้าเจ้าเดียร์เรนเนี่ยเลวมา เพราะฉะนั้นลุดยาวกูชูชูรับกูเข้ามาเรื่อยๆกูเปลี่ยวตัวลบยาลงมาปกติที่ไม่เที่ยมันเนี่ยกูชี้จริงจริงแก่กูเองมากูนี่ละลงจมูกไหมกูเยอะกว่ากูแรงได้มากูนี่ละลงจมูกไหมแต่นี่ลูกแต่นี่สาดีเลยตัวเป็นลวมมาไม่ได้ไหนทุกวันยังตัวพันหน้าป่ามาลีไอ้ที่จริงมาช้าๆลูกเลยไม่อยากรู้ กูมีตาดูบาดูข่ายมาตัวว่าตัวมันเงี้ยมาไม่บุที่ใช่มาอาซาตัวกูเปียวว่าไม่ใช่มาไม่บุอาเซกูเปียวเปียวว่าไม่ใช่เปียวไม่บุแต่ในยาวเรื่องเจดีที่ขันเสียจังกูไม่ใช่บุตัวกูเนี่ยเลยเลยจะรับเจ้าพี่ตาชูเปียมาชูเปียมาเอ้าที่ขันลงมาเลยบุอะไรอะ Di anak sini, canggung mati lu pion ni lah. Di anak sini ha, yesa kamu betul cile pa, balut le lu sura. Acin orang ni mah, acin cakap udah lu dia, macam cile pa, acin orang ni yang balut le lu, bosan thayro mah, cobi mah. Sisi ni kisah, dah pot itu mah bu, ngadu light balai mah, ngadu lah, segu macam ni. Segu yang cakap lu dia bukan ni lah, jalan bi, bukan lu macam awak, ni mahu zonai tengok cara. อาเจ้าเดียร์เนี่ยเที่ยวชกท่าละเราส่งอาลุงกูมุ้ยสิวารีได้ไปไหมบินจ้าอยู่ตัวมาแล้วแต่ตอนนี้สิ่งเลยตัวใครเนี่ยได้เลยหรอมาเพราะมุ้ยสิลูจะน่าวโอเคมีมุ้ยสิเป็นไอ้ที่ยอมมีแต่ช่วยช่วยวิบแต่ตัวกูมุ้ยสิลูยินทับไปเลยลูเซมสิเอาลงมา ปกติที่มั่วกว่ากูกากูยามาเพราะฉะนั้นฮะตอนนั้นที่ท้าวเชิงจ้าบีแต่ได้ยินเรื่องโน้จ้าวเชิงจ้าบีกูเองมาสั่งเล่นตัวไปดีสั่งลงไหมกูเองมาทั่วบุกูกันไหมกากูไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยไปตัวอารมณ์มาตัวเองอุสุไลตัวเองอุสุไลเบียเมลายวายยัยเมแล้วสมัยยืนอยู่บนเนี่ยเป็นไหมยืนอยู่เนี่ยเป็นไหมแล้วยาเนี่ยคู่กันกากูยามาแต่ฮะ
ကျွန်တော်တို့ကိုကာကွယ်ဖို့အတွက်တစိပ်ပြီးတစိလူဘာဝလာတယ်ရောက်တက်လာတယ်ဒါကြောင့်တေချာစဉ်းစားကြပါအန်ယူဂျီအစိုးရကလည်းပြည်သူတွေအဲ့လိုလှုပ်လာတဲ့အခါမှာသူတို့ဘက်ကလည်းနဲ့အာကူနဲ့လှုပ်လာရင်ပြည်တွင်းကိုထည့်ထားတဲ့လက်နက်တွေနဲ့အတူပြန်လည်းခုခံရမှာကြောက်ချင်တာဟာဒီသွေးကြောင့်စီးပွဲကိုကျွန်တော်တို့ရွေးချယ်တာမဟုတ်ဘူးကိုယ့်အသက်ကိုကိုယ်ကာကွယ်ဖို့အတွက် တနက်နေ့ပြမှာအမှန်မဲ့လေအတနက်နေ့အပြစ်မှာအမှန်မဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုယ်ကလိုက်သွားရင်လေဘွားပြတ်မှာပဲလေအဲ့ဒါမှာရှေ့တန်းကိုပို့လိုက်ရင်လေသူတို့ဟိုဘက်ကပြင်ကိုလက်သိမ်မှာပဲသူတို့တဲ့ဝင်တဲ့လူအကုန်သိနေတာကွာသူတို့တိုင်းရွေးချယ်ရမယ်အချိန်ပဲသူတို့တဲ့သူတို့ကတနက်နေ့ပြမှာမှန်တာပေါ့ဘယ်လောက်ပြင်နိုင်မှာလဲကိုယ့်ရဲ့ပြည်သူအားကို ချော့မတွေ့ပါနဲ့ပြည်သူရဲ့စီးလုံးညုံညုံမှုလမ်းပေါ်ထွက်လာတဲ့အုပ်စုလူကြီးကိုချော့မတွေ့ပါနဲ့ကြောချင်တာဟာချော့တွေ့လို့အဲ့လိုဖြစ်နေတာသူတို့ကတန်းတန်းနဲ့ပြစ်မှာပဲသူတို့ကဒုက္ခရောက်မှာပဲတဖြည်းဖြည်းရောက်ရဲ့တက်လာပြီးနောက်ဆုံးကိုယ်အိမ်တကားကိုလာခောက်ပြီးမိသားစုတိုင်းကိုပေါ်တာဖမ်းတော့မှာမွေးရေးဆိုပါကြွေးတော့မှာအကုန်ဖြတ်စီးပြစ်မှာအဲ့ဒီမှာ violence ဖြစ်တယ်ဆိုပါစို့အဲ့ဒီ violence ဖြစ်တဲ့လူကအိမ်သားတွေကခံနေရလေပို့ဆိုးလေပဲခံလေပို့ဆိုးလေပဲသားသမီးတွေအရွယ်ရလောပြန်လောက်တာနဲ့ညင်သွားတာအိမ်တိုင်းမှာကိုယ့်ရက်ွက်ထဲမှာကိုယ့်အိမ်မှာ violence ဖြစ်တာလူတိုင်းကြုံမှာပဲအဖေရတော်လောက်အောင်အမေရတော်လောက်အောင်အရက်မူးပြီးတော့အရက်မူးသမားတယောက်ကအိမ်မှာရှိတဲ့ဦးလေးတော်လောက်အောင်အဖေတော်လောက်အောင်ငုတ်ခံနေလေဒုဆွဲတားဆွဲနဲ့ရိုက်တွေနှက်တွေဒုတ်လေပြန်မခံဘူးသူချကိုချပြန်ချမှာညင်သွားတာ တေချာစဉ်းစားပါဒီအချိန်မှာလမ်းမတလားပါနဲ့ဒီအချိန်မှာဟိုမြို့ဒီမြို့ကိုကိုရောကိုဝယ်မသွားပါနဲ့ကိုအသက်ကိုကိုမနှမျောဘူးဆိုရင်ပေါ့သူတို့ကဖမ်းမယ်ဆိုပြီးတော့မနေ့တည်းကစေရနေ့တည်းကအသက်ဝင်ပြီးလို့ကြေညာတာလေခါကြေညာတဲ့နေ့မှာကိုအသက်ဝင်တာသူတို့ဘာလို့မလဲလူငယ်တွေ passport ပိတ်မယ်စိတ်မှုထမ်းပြီးပြီလားစိတ်မှုထမ်းပြီးမှစိတ်အောင်မှအဲ့ဒါမှ passport ထုတ်ပြီးတော့မယ် လမ်းမှာသွားတဲ့ gate တွေအကုန်လုံးအစ်ပင်ပင်အသက်ဘယ်လောက်လဲအကုန်ဆင်းခဲ့မိစမှုထမ်းပြီးပြီလားအဲ့ဒါတွေနဲ့ချုပ်တော့မှာအကုန်လုံးတော့မှာအဲ့တော့အိမ်တိမ်မှာ violent လုပ်တဲ့လူကငုတ်ခံလေတအိမ်လုံးကိုသွေးချောင်းစီးလေပဲလေတအိမ်လုံးကိုရိုက်လေပဲလေတအိမ်လုံးကိုဖမ်းချုပ်တာလေပဲရေချိုးခန်းထဲမှာချုပ်လိုက်ခန်းထဲမှာချုပ်လိုက်လှုပ်ချင်သူလို့လုံးပါလေလူတရိတ်ဆန်လူမျိုးလှုပ်ချင်သူလို့လုံးပါ ငုတ်ခံတာကိုငုတ်ခံတာကိုကျွန်တော်အိန္ဒိယရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားတကားကြည့်ဘူးတယ်အဲ့ဒီရွာမှာမင်းကလေးရန်ရှာတယ်ရုပ်ရှင်နော် Netflix မှာကြည့်ဘူးလားကျွန်တော်ထင်တယ်ဖြစ်ရမယ်ဇာတ်လမ်းလို့လည်းပြောတယ်မင်းကလေးရန်ရှာတော့အိမ်အောင်ပြုဖို့မရှိဘူး အဲ့တော့ကလေးမလေးတယောက်ကိုသူတို့လက်ထပ်ဖို့ခေါ်လာပြီးတော့အဖေရောသားရောသမီးရောဦးလေးရောတူရောတူမရောအကုန်လုံးနွားတိကုတ်မှာချုပ်တာလေနွားတွေနဲ့အထူထားတယ်အစာကျွေးထားတယ်နွားတွေနဲ့အထူပြီးတော့ညကြရင်သူတို့လူကျင်တယ်သူတို့ရဲ့ဆန္ဒတွေလာဖြည့်ကြတယ်တရိတ်ဆန်လို့ပဲအဲ့ဒီရုပ်ရှင်တကယ်ရှိတာ ပြောပုံစုံပုံရတကယ်လည်းဖြစ်ခဲ့တယ်လို့ပြောတယ်လူတွေဟာတရိတ်ဆန်စိတ်ပေါက်သွားရင်သူ့နမကိုနမသူ့သမီးကိုသမီးကိုချင်းမစားဘူးတရိတ်ဆန်လို့ပဲသူတို့ရဲ့အပျော်အတွက်ကိုငွားတင်းကုတ်မှာချုပ်ထားတာသူများသားမိသားပြိုသမီးမျိုးကိုခေါ်ယူလာပြီတဆွေလုံးတစ်မျိုးလုံးဝိုင်းပေါင်းကြတာတရွာလုံးပေါက်ဝိုင်းပေါင်းကြတာအဲ့ဒီကားကိုအသေးစိတ်ရိုက်ပြတာလားပညာပေးဇာတ်လမ်းလေးလူကြီးမင်းများခင်ဗျာ လူဖြစ်တိုင်းလူစိတ်ရှိတာမဟုတ်ဘူးတရိတ်ဆန်စိတ်ဖြစ်လာရင်တရိတ်ဆန်လိုပဲဆက်ဆံတာဒါကြောင့်လေကျွန်တော်တို့ရဲ့သားပြုသမီးပြုတွေသမီးပြုတွေကိုသူတို့ပဲသူတို့လက်ထဲရောက်သွားရင်သူတို့စစ်ကြောရောက်သွားရင်အဲ့ဒါမျိုးတွေလုပ်နေတာတရိတ်ဆန်စိတ်တွေပဲရှိတာဒါကြောင့်ညီကိုများခင်ဗျာကျွန်တော်တို့စီလုံးမရမှာကျွန်တော်တို့ညီညွတ်မရမှာကျွန်တော်တို့ပြန်လဲတုတ်ပြန်မရမှာတုတ်ပြန်တာကကိုယ့်ရ
အဲ့တော့တေချာစဉ်းစားပါအဲ့ဒီအတွက်လေအန်ယူဂျီအစိုးရနဲ့တိုင်းသားညီကိုများကလည်းဘယ်လိုပြည်သူတွေတုတ်ပြန်မယ်ပြည်သူအုံချွားမှုကြီးကိုဘယ်လိုပံ့ပိုးမလဲဘယ်လိုကူညီမလဲဆိုတာစဉ်းစားကြရုံးမယ်ကောင်းတဲ့ပေါ်ကြရုံးမယ်ကျွန်တော်ဒီပြည်သူအားနဲ့ပဲလုပ်လို့ရမှာမကြခင်တိုင်းတက်စင်လိုက်ဖမ်းလိုက်မယ်မတားခင်ကိုပဲငုတ်ခံလိုက်ရင် တနက်တွေနဲ့တကားကနဲ့တတော်တို့ဒီနာစီဟစ်တလာခေတ်ကာကာလို့နာစီကဂျူးတွေကိုလိုက်ဖမ်းတယ်လို့မျိုးတဲ့အိတ်တက်စင်လိုက်ဖမ်းတော့မှာရက်ွက်ထဲမှာလမ်းထဲမှာကြောင်းတွေမှာအလုပ်ယုံတွေမှာလုပ်ငန်းခွင်မှာရုံးခန်းတွေမှာစတိုးဆိုင်မှာလဖိတ်ဆိုင်မှာအကုန်လုံးသူတို့ပါဖမ်းဖို့လိုင်စင်ရပါပြီဘာလို့ဆိုတော့အရွယ်သူတို့စစ်မှုထမ်းဥပဒေအရမင်းစစ်မှုထမ်းမသူမင်းလိုက်ခဲ့ပဲဘာမှညင်
chain ma alu ni bo lo de. Di chain ma koi the ma ku ni ja ba. Na swe ma. Bhai biom le so ra te ja tem pe ma. Di ni ko be popo te tin ko sagai dai ma phan ni bi. Di ni ko be thoru paso ri thwa bo le sai di ma phan naw ma. Ma ja kin phan naw ma. Thoru me daw ma le le sai yaung yi. Me su mu tham mi bi la. Sai aun la. Be ma le la ma. Na ma shi u ma shi tin 90 be. Ma pei ma pei like ke be. Ero, cenderu di, pihdu ane, swecha ame cingjawi. Atau nene tanah nabi mabe, okay? Era soino lay dua yo mesima. Tanah nene pihda nene pobi, siye cender nene, terus teri sensi lupa, ku teri sensi piao, lodo ma. Ilu diha, ludari le mau. Terus lucu ni tu, terus campur parti, ugu ugu ji parti, terus tak kena parti, terus tak kena ni parti ni, biar mana umat boleh ni parti ni, agak long gua kuba, agak long wen kai mana, pakai sah masai ni biru ni, ayat dah biru ni gua nanti ni nali, dah jauh, biru ni apa ni, cilok jawa, ninjau jawa, biru ni ninjau mana nali. Kukuku kagwe ba. Jono kena apa jodoh lu? Cao mete ya lu, alam itu apa lu? Bapa mama piye bu? Bawa lu apa lu? Bawa bule lu dia kong diri. Tangja bule lu dia meja meja lu. Yes kan ya bule lu dia meja meja lu. Lapan orang ya jai dah. Jono mesui, amu tu mesti awsui. Nyabel lapan orang, sih sih nak bayar kita. Nya bela pemain, telan lo jai dua orang ya. Oh hebi lo, tiga kali lo jahari, pentol lah. Pepe sesek gua beri je kalian ya. Kelima liha, luti ya lama sih de. Walau ni apa mah, kebab jurne, tu ku pepe suai suai di luar. Tu jini mian kemian, panian telu le tu ku. Bahaya dia lulu. Toro ko lonsan aye, toro tegal lulu pira jalan. Cai te te mida suku me. Memabih ma asyik zul lutan zari. Memabih ma nyana angaya zul lutan zari. Ese da da tu mili be. Ese da da me yari be. Samlo, tamlo. Ya sih ma temi jo. Kensau, cokan, keliru bah kensau, ating aje lalu tarik di sini ji. Elo, apa sih sih ni? Ini aku, cenderung aku sih ni berpura, cenderung aku lama pura ni, ada tu pun lah, terus lulu ni deh. Tolong aku tahu kami biar dia lumia. Jangan lu labi omi ni. Padu jangan lu le macai bu. Tolong lulu ni de. Tolong tanya orang kau le. Yang kau biar, cakap yang kau biar. Jangan sih semua orang tak biar jah, emak. Tahu orang jah. Biar jangan lu pegang tay ni de. Biar dia ni tak tay jah. Di je mah boh mah labi omi lo bupe. Jangan lu pegang lo asyik sih dia tay bu. Jangan lu pegang lo lumu lo bu. Jangan lu pegang
copy me lulu lemsi. PDF go, wenjin lolo, mia lolo, jono ma bi na ina, ma thau ba na ina ba chida. Ate no thau kani re bema, ate no bema lulu ni re. Jono ro labio mi ni, abu be, tau mi la ima. Piro jono PDF ni la tai, I ni tai la tai, kuka ni la tai, asinde be, tiba ka. Uko wenwen lulu mesi be. Outland ni dia tu, mi pido dia go campiu me, campsat tu me kaisan ni, di online pun malah bi piao me ni jawab ni. Sesi me piao lah. Dino elok ane, terus lulu ni. Cenol apa malu malu bu. Cenol apa masih de, in awu cenol apa lain ni matau panai lulu, macam ini ni, mumi ni dia lulu cenol apa sesi ni lah. Adino apa malu lulu ni de, adino cenol apa labi piao me ni, terus apa malu wen. Piro cenol la tai si dia mah, ko ko lima la tai. Mie mia malatai, mia u malatai, lajo malatai, namu le kokri malatai. Ugu ugu jiro parti ye, piu dema si de parti de, teru lulu ni bintau wenja, piro jono le latai. Tapi piu gu piau leje nemo la, sete anasi ma, sete nemo adu dua jono wenja ija. Jono ruba malu mulubu, jono ruba ma sendi si de, mia u mia si de jono ruba ma. Ade nubah kan lulu ni lo, pi dulu dia, ade ni je, contoh tu macam, hello, apa ni lama biasa ni, ade nubah jono rupa biasa je ari, keliru dia kan sana, ade nubah mah upoting, upoting je itu biro, ayuh ayuh dia keliru dia alu, contoh tu macam, jono rupa kah mah contoh macam ni aku, teruk sek, teruk kuna, teruk atau teruk lagi jara, sesen lebe, seten ni pi lebi, lu sana jara tu di, seten ni bau ni lu di, tahu ni jaya mah. Komedi pasien ni, tahu enja, terus tadi biri, tahu enja, balu jam metenya elu de, tadi biri alam gua, tadi yang ni cipi, aku nengah jam pulang, aku dah Yuria belau pulai, jadi dah flight ini Yuria belau pulai bilam tu. Adenu, setak jauh, kongsi dia jari, lengan sini, setak kalu lulu ni bi, tahu enja, aku tadi biri ini sopu ema, si pulang jauh ma, biar jangan lu cerai orang lagi. Jono PDF ini la dai, kole ma la dai, jahai ma la dai, wenja. Adino, academy ada lu di, hutani academy ngada guana ya wara, kuna tak guana, elu aja zoko wa. Kala ima tu bumbu jiri wari, jono na dai ma. Academy, kuna tak guana ya wara dia. Kahon ti wara dia. Ini academy buaya ma piu jadi neta dia lu di. Eri agama ini perlu aku ini kan, amnya amnya terus eri dua belas yang sura luri, wenja, tiga orang wenja ema. Di setiap jauh adino di tahun ni dua ema, aji ide cahaya bi agama ini orang raja lah. Adino luru dua adino tadi yati, adino dua mohon ini dua ucapan rupa kan yati dia pi dua dia luka lapian ni bi. Eri setiap kali luri, eri kenapa agama ini perlu terus luri. Ugu ugu jilo lu nengai parti mana boleh nharai luri, rupa kan pion ini. Ni mah ye tahu tak dek sura tu mian, tu ye tadi mili, ini so tiga orang wenhai. Jekai popiu ye parti ya, amat di, tu tadi mili tiga orang wenhai. Jekai popiu ye parti, tanah ngan lama saya mau di tahu nara, tu ye edisi yo ye mudi tiga orang wenhai. Tu lo go tahu kan biro online ni biro ni luri tiga orang tau wenjai mah, biro si dia orang lage. Cenderung pegah singkorala mahu, si cina habi tay ni lah. Nataun nasi tak kuning, sate malar ya, jenuh ruah diri aku abitai ni lah. Jenuh ruah kujang kuah beromam lembu. Poting si cina bi poting tay ni lah. Cile cina rabi dah, ada ini aku amye piama. Cina rabi dah no amye piama. Amye piama lo cina rabi dah. Hello, si si ni kisah usah orang malu ni. Jenuh ruah jenuh ruah biadu jenuh ruah biar ni lah. Ada ini dia mama biar bu. Jenaruh tau kan ini, jenaruh ya yuta do nengen tu nengen nama aku biar ni lah. Ati ini udah segala macam zahbu, ati ini tu baca ema. Ini siwa ilungan sih sudah lu di, komuni pasien ni, terus ya tada mili, terus ya mie mie di, aku lu sedia mengkai, terus ya lulu ni bi, ubi dia letup dah le, ubi dia apa? Baru ati ini tu mampu dah le soya li, ati ini tu mampu bi, ini lu ni pangsa ni jare, lusa ni jare lu di, jenaruh ati mampu dah bu. Jangan rumah soya tu kubah jadi energi soya. Tanya kau zaman ni, dah jangan rumah soya ni, jangan rumah kau zaman ni.
အသိနော်အစိုးရကိုကျွန်တော်တို့အတိမတ်ပြုထားတာမဟုတ်ဘူးအသိနော်ကအတိမတ်ပြုပြီးသူတို့နဲ့အတူတူပေါင်းစားနေကြတယ်နောက်တစ်ခုကနန်းစီဒီယန်သားသမီးတွေအခုညွန်မှုတွေညွန်ကြုတ်တွေဝန်ကြီးတွေဆယ်များဝဟိုအဲစီးတွေအေးကြီးတွေတက်တက်လုံးခိုးစားလာတဲ့လူတွေသူတို့သားသမီးတွေမြေးတွေမြေးတွေရှိတယ်ထိတ်စွာဝင်ခိုင်းအခုကကျွန်တော်တို့ဒီကိုယ်ကိုင်းနဲ့ဘက်ကိုင်းနဲ့ရှိတယ်နှစ်မျိုးပဲရှိတယ်ဈာ
เออแต่นู้นท้าวกันว่าท้าวกันหาจ้าบีแต่นู้นลูกสาวว่าลูกสาวหาจ้าบีวุ่นจ้าเลยจนรู้เพื่อการเอาเงินเนี่ยพี่เบ้อเมียเอาเมียสิเดอันนู้นเป็นเงาเช่นโซเดียตุเมียอู้จอยเนี่ยมาออนไลน์มาเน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 
ไง तू 35 นี่ไม่ปิดได้อูน้องมุ้ยตู้เยยอกจ้าอูဝင်ไข่เจอรู้ปิดดูเจอรู้เยกุ๊กกั้นปิดดูเนี่ยไม่ဝင်နိုင်มูกุ๊กหลูกุ๊กဝင်ไข่ลิအခုကမညစ်ပတ်ချေလီနာမည်မရေးပါနဲ့ကျွန်တော်လောင်းနာမည်မပြောတာမညစ်ပတ်ချေလီကျွန်တော်တို့ကပြိုင်ပွဲနှစ်ပွဲပြိုင်နေတာလीအခုလူကိုဝင်ခိုင်းလीကိုလူကိုချီယောအပ်လို့လीကိုလူကိုအားပေးတဲ့လူတွေဝင်ကြလीကျွန်တော်တို့ဘက်ကကျွန်တော်ဝင်ပါလीရှင်းရှင်းလေးကိစ္စကိုရှုံအောင်မလုပ်ကြနဲ့အတင်းတို့သုံးနှစ်ပေါင်းစားရကြတယ်သိမ့်ရာနဲ့ထောင်နဲ့ကြည့်တယ်ဟိုတနေ့ကဖြက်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 နေနဲ့ဖိုးဘက်ကဒီပါတွေဝစ်ပြီးအကယ်ဒီပြေးတက်တဲ့လူတွေအကုန်လုံးအရင်ဆုံးဖမ်းတို့အရင်ဆုံးဝင်ခိုင်းအကုန်လုံးက135နဲ့မကျော်သေးဘူးအဲ့ဒီအနုပညာရှင်အမျိုးသမီးတွေ28မကျော်တဲ့လူအကုန်ဖမ်းအကုန်လုံးဝင်ခိုင်းလာခဲ့ရှေ့ခဲ့ရှေ့တန်းကို PDF နဲ့တိုက်ဖို့အစီသေးစောင့်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကပြည်သူချစ်တော်အနုပညာရှင်တွေနဲ့ပြည်သူချစ်တော် PDF တွေအပုံလိုက်ရှိတယ်တွေ့ကြတာပေါ့အဲ့ဒီဓမြတွေရဲ့ယူနီဖောင်းကိုပို့ပြီးလာခဲ့ကြ။အွန်လိုင်းကနေပြီးတော့လူတွေကို3500တန်းစိန်ကို3200တွေ3300တွေလုတ်နေနေလာခဲ့။ကျွန်တော်တို့ဒီခိုးကြောင်ခိုးဝဲလုတ်နေတာမဟုတ်ဘူးနော်။ပေါ်တင်လုတ်နေတာ။ပေါ်တင်ပြီးကျင်ညာထားတာ။ကျွန်တော်တို့ NUG အစိုးရကဒီဒီကျင်ညာထားတာကိုခနဲ့လေလို့ပြောနေတဲ့လူတွေလာခဲ့။လာဝင်တိုက်မှာအခု။မရှုံနဲ့အုတ်ကြီးသားသမီးတွေအရင်ဆုံးဝင်မဝတသားသမီးတွေအရင်ဆုံးဝင်အဲ့ဒီရဲမှုသားသမီးတွေအရင်ဆုံးဝင်ဘုံမှုသားသမီးဘုံချုပ်သားသမီးတွေအရင်ဆုံးဝင်တို့ဆွေမျိုးသားချင်းတွေအမြောက်များရှိတယ်တို့တွေအရင်ခေါ်ဟိုပါမေးထုတ်စားဒီပါမေးထုတ်စားတဲ့အုပ်စုတွေဘီလက်မေးပါမေးဟိုပါမေးဒီပါမေးရေပါမေးထုတ်စားတဲ့အုပ်စုတို့အရင်ဆုံးခေါ်တို့မှာအုပ်စုလိုက်ရှိတယ်အဲ့ဒီလူတန်းစားတွေအရင်ဆုံးထိတ်ဆုံးအောင်ဝင်ဘက်ကန်ဥစုတွေဓမြဥစုတွေကျွန်တော်တို့ဘက်ကအဝင်ဝင်နိုင်ဘူးလာပတိနဲ့အခုပြောနေတာကအဲ့ဒီပေါင်းစားတဲ့လူတွေလှုပ်စားတဲ့လူတွေတို့ရဲ့အောက်မှာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဆိုအုပ်ကြီးတွေကိုဖားနေတဲ့လူတွေရဲကင်းလာရင်လက်ဖိတ်ထွက်တိုက်တဲ့ဥစုတွေစစ်ကားလာရင်တမင်းခေါ်ကျွေးတဲ့ဥစုတွေအဲ့ဒီလူတွေကိုဝင်ထပ်ပြောလိုက်အောင်မယ်NLD ကိုစော်ကားနေတဲ့လူတွေအဝင်အရင်ဆုံးသွားပြီးတော့ NUG ကိုဖောက်ထုတ်နေတဲ့လူတွေအရင်ဆုံးသွားဝင်ကြကျွန်တော်ပြောပြီးသားကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကိုင်းနဲ့ကိုကိုင်းနှမျိုးပဲရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုပိုင်းကမပါဘူးကျွန်တော်တို့ကိုဝေဖန်နေကြတဲ့အုပ်စုတွေသွားဝင်ကြအဲ့မှာပြီးတော့ရှေ့တန်းအောင်လာခဲ့ကျွန်တော်တို့ခိုးကြောင်ခိုးပဲနောက်ကျောင်းကနေမပစ်ဘူးဗျောင်းစိတ်ခေါ်ပြီးဗျောင်းတိုက်မှာပဲပြည်သူအိမ်မှာသူတို့ကိုထောက်ခံလို့ကျွန်တော်လာမဖမ်းဘူးမတရားမလုပ်ဘူးရှေ့တန်းအောင်လာခဲ့အစင်းသစ်ဆောင်နေတယ်အဲ့ဒါမှမကျင်တတ်ဘူးအမှုပညာရှင်အမှုပညာရှင်ချင်းတိုက်ရှင်လာရတယ်သူတို့ဘက်ကအမှုပညာရှင်တွေဟိုဒီအကယ်ဒမီအုပ်စုတွေကျွန်တော်တို့ဘက်ကပြည်သူဘက်တော်သားအမှုပညာရှင်တွေတိုက်ကြမှာကျွန်တော်တို့ PDF နဲ့ချမယ်သူတို့ဘက်နန်းစီရီယန်နဲ့ကျွန်တော်စီရီယန်နဲ့ချမယ်လာမရှုံနဲ့
Sekarang ini lama show ni, hololo di lolo jari ane lama biar ni. Kau kain ni apa kain? Nampi obesi ni no? Jenlo tiensi aja mesti buka ni. Dah sokara. Tiada ko sokara. Tuh ko panai deh lude. Tuh ne cibar deh lude. Ini tu kau kain. Eri kenapa nengai ini parti deh? Ugu guji asa wenhai. Ugu guji tekso wenhai. Tuh bega paya bi biar ni deh lude. Kau lom wenhai ema. Bela ibu jodoh deh, bela ema. Si ibu jodoh deh, bela. Lagi si dah. Ulo lo sejak kau lagi, time. Tadi si kau kere lagi uniform ubi lah. Tanah balu lah. Lama show ni, energi wo macai bu biar elu deh. Ini Islam bawa dah, wenbi bi bi bawa dah, wenbi bi lage, tau wen sih deh. Cini dulu jangan biar lah. Energi wo macai bu hololo di lo biar ni deh usuri. Tau wen, biar sih dia on lage. Energi itu pangsu ni dia usul dia, macam apa? Energi itu leh pangsu dia dia, energi lalu dia hari light tu ni jadi, lagi si dia tu. Kojang kowe, pota masuk ibu. Kojang kowe leh lama lalu, atau ni dia ini mila masuk ibu jono ruah. Atau ni dia ini leh bung lama je ibu. Si dia tu lagi terus uniform ke, istilah uniform ni ke, tamia gaya uniform ni ke, tamia atas ini betul ada juga. Ini ni ka, akhirnya bi kontrak kan ji, tu bermuji lah bermuji lah jadu uniform ku beli lagi. Nanti awak sih dia, tahun sang tu ji soal la terdekat sokam muka biok dia dia. Anak apa tengen dia? Ini kau le, ini dia aku le uniform ku beli lagi, sih dia aku lagi. Cepat rupa ka, aduh pinjai sih PDR ini tuh me. Kita tu aje dor PDR ini tuh me. Hololo di lomlo, ini nubinya asyik yang, yosin asyik yang, okra sudah lude. Terus tadi mili aku sudah boleh. Ho, lusin aku sudah. Ini lude, lisan ngam apa je tu? Aku long uniform aku bilang ke sini aku. Tama ngangau lama, tama cawu lama lagi, jadi ni aku lagi. Singkor habi dah, jangan ruas singkor bima tay ni dah. Kau jauh kau ada kuma lom ni ramji lu. Biro popular jangan ya luri, ini popular trend awal deh. Seven media, eleven media trend awal deh. Upi dia masih deh terus, oh balik. Anu pun yang sih mian trend awal deh. Facebook mati ni deh usul deh. Jadi bawa aku, aku nak ke. Jadi nu bawa dulu ni bi. Media ni lusa ni deh usul deh. Si dia, lawak aja yang usul deh. Sehi mari, sehi deh. Jadi bawa aku bi nak ke. Akak kong jawa sehi de sehi mari uniform aku bilang ke, ladai. Cenderung dia dua tati si lopi dia di sana je sih dah. Tati si ni lagi. Menguin jenel lu dia labi atenja malu ni. Aten no bagan ni biro, tau kan biro cibuan ni dia lu dia, cawutan ni dia lu dia, lagi jah. Nancy dia ni lagi, Juni bang bobi lagi aja. Biro, terus bega. Kau yang magu ni, lo jangan jual ni. Kau yang magu ni, kau yang kau yang magu ni, ya kau dah wenai wan kau. Wang Cha, Google kau kau, ini dua, cenderung peka, anu jis soya ni, PDF peka, si macam jis soya me, kau kau buat ilo peya me, okey kalau, tu ye malah, tu wenai kulai pihon lau doma,
ငုံမခံနဲ့တနေ့လမ်းမှာကြံဖို့အတွေ့ပြောလိုက်တဝင်းလို့ပြောလိုက်ပြီးလာခဲ့ရှေ့တန်းကိုလာခဲ့လို့ပြောလိုက်ငါးတောင်စားတွေမဘာသားတွေအမျိုးသားရေးသမားတွေဆွေဆောင်တို့အုပ်စုတွေထိတ်ဆုံးလာခဲ့ယူနီဖောင်းပို့ပြီလားထိတ်ဆုံးလာခဲ့တိုက်မယ်ကျွန်တော်တို့ဘက်မှာအစင်းသေးဆောင်နေတာလာခဲ့ ကိုလိုဒီလိုလာမရှုပ်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုဂိုင်းနေကျွန်တော်တို့ဒီကိုဂိုင်းနေသူတို့ဒီဘက်ဂိုင်းနေပေါင်းစားတဲ့လူတွေကြံ့ရပါတယ်အဲ့ဒီအကယ်ဒီပေးမှာလူပဲနဲ့ရောက်တက်လေအဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့မှာဗီဒီယိုမှတ်တမ်းနေအဲ့ဒီလူတွေအကုန်လုံးလာခဲ့ယူနီဖောင်းဝတ်ပြီလားအဲ့ဒီအကယ်ဒီကွန်ထရက်ကောင်ကိုဗိုလ်ချုပ်ရာထူးပေးပြီးလွှတ်လိုက်မြောက်ဦး ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေစီလုံးကြပါကျွန်တော်တို့ကိုယ်ကိုင်းတွေကိုပြောတာဦးကျွန်တော်ကကိုယ်ကိုင်းနဲ့ဘက်ကိုင်းပဲပြောလို့မပြည်သူတို့မပြောတော့ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲကိုယ်ကိုင်းကကိုယ်ကိုင်းနဲ့ဘက်ကိုင်းကဘက်ကိုင်းတွေဓမြတွေကဓမြတွေပဲလာမရှုပ်နဲ့အဲ့ဒီမီဒီယာဆိုတဲ့အုပ်စုတွေဝင်ကြရင်ပါဘာလို့ကျင်းတယ်တမန်နဆက်နှစ်လား 33လား 50လေးလားငါးဆန်ကားလားကြိုက်တဲ့ယူနီဖောင်းတို့ဝုတ်ခဲ့လာခဲ့အရှိဦးခြေထောက်ထွက်ခဲ့အစင်းသေးပဲစောင့်နေတယ် จักไก่ผู้พิพากษาดีตะคู่ลงဝင်จักอุกกูโกจีปาร์ตี้ดิဝင်จักခမ ्या တို့ဟာကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်အတွက်အလုပ်လုပ်နေတာမဟုတ်ဘူးခမ ्या တို့ဒီဘက်ဂိုင်းတွေနဲ့တူတူနေနေတာဟိုလိုလိုဒီလိုလိုအပြောလာမကောင်းနဲ့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောနေတာလမ်းမရှုပ်နဲ့အနာကက်မြန်မာနိုင်ငံမှာခမ ्या တို့အတွက်နေရာမရှိဘူးကျွန်တော်တို့ကိုယ်ကိုင်းတွေအတွက်နေရာရှိတယ် ကြည့်သူကိုတနက်ပြပြီးတော့မြောက်ပြင်ပြီးတော့နိုင်ငံအင်းကြီးနဲ့ဖြည့်ရှင်းရပါမယ်ဝန်ကြီးချုပ်နဲ့အစိုးရဖွဲ့ရပါမယ်ဆိုမြောက်ပြောနေကြတဲ့သူများဝင်ကြရင်ပါကျွန်တော်တို့ဘက်ကကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကိုကာကွယ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေအခုလိုလုပ်ဖို့အတွက်ဘယ်လိုပြင်ဆင်ရမယ်ဆိုတာတပ်ဆိုင်ရာလူကြီးတွေတိုင်ပင်နေကြပြီမကြခင်သတင်းထုတ်ပြန်ပါပါဘာမှငုတ်ခတ်နေစရာအက
Bama ngokhan ni zia jang mishi bu. Tro out he wo to show win walu haro chano so so apyo tulu be. Tami biyo di ako lo piasi biya ma. Ta biyo di ko dao mo chobu so biro. Nye ma ma nai sa ma. Mui se wa chui ma. Aya mu wang dai ma. Biro tana baby lu deo piya ta kai ma. Da baby ko kai ma. Ain deo mi so kai ma. Bato tamya ha tamya be tai kai ma. Tamya tai da be te ma. Luta tama ha luta ni be te ma. เนี่ยมันไม่เสร็จแต่ลูกเดียวลูกเดียวเนี่ยมันไม่เสร็จแต่เป็นเต็มมาตัวเราเป็นการลูกเดียวจีไรลูกเดียวก็เช่นเล่นมิโชดารีจวารีก็มิโชดารีตัวมีอะไรก็เป็นที่ไหนนี่มิโชนี่นารีเอรีนั่งไงปาร์ตี้สุดแรกของเงี้ยเว้ยอากูตัวเราเอามาตัวเย่ปาร์ตี้มาบุกเนี่ยเต็มมาปาร์ตี้วินหาเรื่องลูกเดียว วิญญาณที่สองวิบีบาปีชีเดียวลากเกตีเบก้าเส้นที่สองนี่เลยสรุปเจนน่ะก็ที่แค่มูอัดอินดากูมาบีเอร์โอจันนรุยเอ็กกูไกด์มาเมียจันนรุยเอ็กกูไกด์มาเมียลูกาวเมีย ตัวอัตรีลาตรีซาตรีเนี่ยก็ยังมาโกนีบ้าแล้วมาตลาบ้านเนี่ยแล้วไปใจแล้วมาทัวบ้านเนี่ยหูมีดีเบลเลยสิยังเวลมาตัวบ้านเนี่ยลูกเลยมาตัวบ้านเนี่ยไม่ใช่สิจะจะเป็นสาวะเชนีกูสาวจีบ้าตัวเทปป้าวาลูว่ารอเปลี่ยนแล้วไม่ใช่กูกูไกเนี่ยปะไกเนี่ยมีอุบัติเหตุเลยเลเปย์เลยอยู่ลูกทับจีบ้านเนี่ยเดือดเลยตัวตาดมีเดือดเทสวาบุ
So ya wunan ni muzong lo yu, sa lo yu ya engineer di. Se ya wun ji di. Kasa nga lu di. Kao kong mu di. Turu ya sui miu da jini yin zobu. Kuya kwe te ma ku sisi lo lo ni ba. Ya kwe te ma si di, ni ka zong yan zu go sha dai ba. Adi ka uji di osu be. En kwe yu la si yin kao yin, kou cha ba. Dan lo be lo wa ro ma gu wa, si lo ma, ni nyo ba. Ida ni be lo wo si di. Da jau, ki du di ma jau ba ne. Ma jau ba ne. Chonoruye piduye aha, tru alome da jau di. Tru a jau zong di, piduye alo lamo twa lama. Piduye alo ulo si lo wi piya kan jama, tru a jau zong me. Chonoru piduye, tru tana na piya ma jau ni dolo be. Tru ka le chonoru piduye, elu si lo wi do, yakwa te ya ni, oji di, mao to ma, tru a jau zong me. Terungji itu bama lalu meyaku. Kuih kau sudah maku ni ba, kau sih lalu lupa. Ero, bedu mau ini makannya, besi kama lalu ini makannya, beye lama ini makannya. Jika dia maju terimpi di lalu ini makannya, aku mau tu, jauh pintu. Ero, kau kain ni alam sih lalu ni nyonya. Ero asalnya, cenderu pesen ni be, biro. Jono beka atas saya lujimya, anuji soya tanya nak kau nongji mian kah? Macam ni terus ni naik bintang itu pihal ini. Era aku nak tahu iba. Jadi nak tolong ini nak urusin tapi next level itu tapi, now level itu kuku tapi, terus asyik deh na. Jono roga malu cemu ni ane dah, terus roga jauh deh dah. Aku beri jono roga ini roga nyobai mah mega terus ni alai biro api lagi api leh dene. Kau lihat orang latai dah. Tilu dia hanya alam ya bu. Tilu dia habis itu dia go yesap itu yesap bu besen zani dah. Luri mau bu. Ero, kau tak kau kagwe ba, kau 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 kagwe ba, tuadri, ladri, sadri, nidri ni, sisi lelong ni ba, osu ni ba, dia out temen ni. Osu ni li. Macam yang kancah di sini besi je. Ero. So soro ini academy usuri, online mama layar layar ni di luar ni usuri, yang so terus orang menjaga. Baru terus terus ada ubi ka, ada session ni nasi kuning ni amu demi, amu dah suri, ada session ni tunggu zaman ni, pinya session ni suri, ada session ni lisa zaman ni, ada tiap mama lupa ilu de. Eri lu de yang so weng, pasang baby tua baby mau jual ni. Online mama labi lo lagi tau kan ya jangan lama biasa, ini tu weh, weh biro sedia mula lagi, tenaga ini lagi, ladai, sendiri weh, tiba kah sah ni, dah jauh, pido mian kah mian, macau bani, jauh ini terus boh caw de, macau bani, kau tak kau kau tamu tawa, kau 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 orang orang ni senja apa, miba di ni tu. So ibu tadi ni tu, ya kau tu, ya kau tu, osu lain ni ba, om kau ni ni, kau gay ni, bag gay kau, kau jaja ni mana, mana ni, kau gay ngah, kau gay lu ni, bag gay ngah, bag gay lu ni, bapa mana ni aja orang jiu, elah so ini, jono ru, pesen ni ni dia, tu kau bilik utwa lalai me, jono ni, pobita deh, nara le lu deh, jono ni pobiro Tetapi nak lihat dulu je, macam ni, pihak balik ni. Jono orang anjir zoma, jono pihak tapi dah bah, jono orang anjir zoma, jono ni tetapi nak lihat tu, kau zonji ni, macam ni cina mama, terus suni ni barai, ni naik ni barai, jono tu macam mana? Betul bangau macam tu. Lepas tu cina alam lewe, di luar dia, shopping lomba. Kacau, jono tu kau gaya nama ni, osu lain ni bah. Kepada tetapi om, anuji ko pukah ni dia luri, terus ni dapat bawa. Aneri ko soga ni dia luri, terus ni dapat bawa. Terus ni siwa ilau dia luri, terus ni dapat bawa. Lama show ni, jangan aku kaya memalai ni. Kosu ni kuda ni, oki ni kuda ni, yes kama kuda ni, setar kama kuda ni. Macam ni, jangan aku kalau jangan aku anuji ni, jangan aku tengah dah yau yau ni, terus jangan terus ni memang ni.
ကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့ယုံကြည်တဲ့ခေါင်းဆောင်တွေနဲ့ခေါင်းဆောင်တွေအောက်မှာကျွန်တော်တို့ကစူးစီးနေမယ်သူတို့လည်းကျွန်တော်တို့ကိုမယုံကြည်လို့သူတို့ပုတ်ခတ်နေကြတာအဲ့တော့သူတို့စစ်တပ်နဲ့သားနေစစ်တပ်တော်ဝင်ကြဟိုဘက်လူလို့နေတယ်ကိုယ်အုပ်စုနဲ့ကိုယ်နေဟိုရော်ရော်ဒီရောဟိုဘက်အုပ်စုကနေပြီးတော့ပြည်သူကိုတနာသလိုလိုပြည်သူကိုလှုပ်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ခေါင်းဆောင်တွေလာပြီးမစော်
energy majaibula, yare, go guy do majaibu, go guy majai, bagay nail than he. Maduro, they are with my matobi. Attach your wabi, Lizanga, and as you go out to me, me, the topa, topo be like. Lakora Amazoni. Go out, go pass and go, can we say like? Say, say, topo be like. Who are let us in the corbido, Jacan will be lame. Holo lo di lo lamashone. Online one, and would you go send it away? Tabadis or delude. A piabio be no genoa. Tonoroga and Ugine and Ugi Usam when a Taina Usamu, a Piawa Ugi, Tonoroga, cocaine anime, the Osun anime. Tonoroga Majabu, Tonoro Usa, and Yan and Lotte, okay, Tore, it is said another bow. Tony Jaima. Pito shit down like it, time it. Nanga ain't low, I'm a chain, most sit I am a chain. Colo di lo Machovane. At all. Tonoro, go gang be do mea. Quadri, ladri, sadri, in a silo, ninjoba, silon java, coitema, coniba, coyaco, cogagueva, coco, cogagueva. Eddie, it wet. Tibagani be lopin and addy, lope wood wet. Tonoro, pinsen it. Tonoro gowns only pins it. Tono young jet, and no gowns only pinsen it. Tono young jet, and no tying the siuzi jody pinsen it. Tono young jet, nanga the marri pinsen it. And Otono di, cuyeti de bema, piba the tau yeti. Ting with a lima, the pepper yama. A lema yet a shabby man who by Hulu di Lum Lamalone meabu. And Ujiu Ameabu, Tony, Drune. And Eddie Womachaibu, Tony, Drune. Lamashone. Dimala Lamagine, Melubu. Over my Lulu net, Waja. You do found it well. A point eating it, don't win it, live with it, taquidi. A Nubinashini, throwback, Nubinashini, a point eating it, Eddie Granadoa. Lubiomel, Lubieri. And ye gag it, Ludi. Hada Pinashini. Judy found it a lag it. Ain't been a lag it. John Rubega, send this on me. Goji Bado Usua. John Rubega, Goji Bado Usami sound him, lag it, Edia. Goji Mimo Gono Usami sound him, lag it, that is he. John Rubema, Nubinashi, and Yaji. Take someone that has some lag, another than a chama. Media the Mari. Giving ID, 11 media, popular me, lag it, then uniform will be done. General Rubega, TD Chanega, media the Mari. Supreme Chanega, media the Mari. Kittiga, media, the Naga Mila Sama. Chama. Throwbega, Nancy, and lag it, General Rubega, CDM Boomood in a chame. Throwback on Nancy and Siamari, Lagge, Tonobega CD and Siamari in a chame. Throwback on Nancy and Akako Moody, Lagge, Unifor will be Tonobega CD and Akako Moody in a chame. Throwback on Nancy and Jonglari, Lagge, Session Epida Ludicolo, Dagudo Jonglari, Lagge, Tonobega CD and Dagudo Jonglari in a chame. Shinny Ojonabiona Lamashone, Holo di Lulu. Throwback on Nanga Ye Party, the Mari, Ukugo Jido Usu. Talk any news in Osu, uniform will be like it. Tonobega, CD and Nanga in the Mari in a chame. Go me when I do Usami chame. Go me when I go to my book, but a simple uniform will be la chame, Ramaro. Machone, go guy in a bag and go any be. Throwbacka, simple jolly, like it. Tonobega, Bojoga Muru in a chame. Bojo Naramia in a chame, lag it that is. Bojo Maui in a chame. Bojo Tomian in a chame. At all. A Pia Shishin Liba. That's out. That's out. General Rudy Shishin Lily Biosu Rabida Pide. General Rubega, Gogaimia, Silo Jabba, Nijo Jabba, Alo Susi Nijabalo, Piojala Yaye,
Alo Mingla, Jesus Miyaji Demare.